In Pathian thangṭhat ding in rak chuakmi nan dihlak Bawipa nih taksa thinlung thlarau damnak in pe cio ko hna seh. Ka min he Ṭial Hlei Mang ti si kaw mi cheu nih cun ziah mah he nu min pei si ko hen te. He tangriat in Falam in Hakha ka vun i ṭhial e Hakha tangko ka kai lio ah hin Ikhan ah ka si ikhan na ci an ka te. Ikhan ah khan an inn ka tlang ah khan min lit khan tar dih hna. Ka min ka zoi ka hmu bal ti lo. Ziam ah hi zeitin dah si ikhan ka chiah ko ṭung ka te. Khoi a dongh tiang vun rel tuan ning ka ti ka vun rel cu nu sin bang ka min an rak chiah ko. Eh cucu zeitin dah si ka ti sianginn kan kai lio ah hin Tangkua cu kan vun kai i Hakha cun bio kan siamah nu nih Umnai Kui timi ka hawipa he kan ṭhu ṭi Dr. Khin Nuai sin a ummi pa he khan mi na vun kan auh hoi e Umnai Kui timi kha Nei Kiao tiah a vun auh e cucu Nei Kiao cu hodah si hnga ka ti nangmah na si ti Umnai Kui pei ka si cu te a duh na loin a ka um ko te Tlawmpal ah ṭial hlei men a te ahodah si hnga nangmah na sia ka te a si ka te ka hei au ve ka min he vei a caan ahcun nu min a lo ngaimi a lo he Bible sianginn ka vun kai e min an vun kan auh ṭhan i Bible sianginn kai zong cun min auh cu kan luat hlei lo min an vun kan auh e ralpel pa na hnu lei bikin a dai pathlang loin An vun au e, a saya pa zong zoh hlei loin sar tiah a vun te. Ziah ma cu min au ma ti sar ti lawng cu a ngah ko ti ti kha ka ruat ka khuaruahhar. Makhan kei kha vun ka au e, present sir ka te. Zeitin dik a vei mi min i an au i an chim bantuk si loin ka min ka chimmi kha a vei ka um ko ka timi kha a sang ngai rua a khih kha. Makha ka hawi len cun ka duah na khi cu F khi bak sian ka te. Ziah ma cun mati cun maw si ka te. Pu Biak nih bai solfa vun kan chimh e. Kan aw khan kan ṭhet hmasa. Do re mi fa sol la ti do kha kan sak ter i kan dihlak in kan aw kan ngaih i nang zei ṭena na tlaih lai, sepren na tlaih lai, ei ṭhu bet na tlaih lai ti pawl kha a kan ṭhet cu. A vun kan ṭhet i do re mi fa ka vun sak bakin do ka phat hlan ah nang cu ṭena na si ka te. Mah hnu cun ṭena tian ka auh. He atu zong ah hin phung ka chim zong hin ṭena ka ṭena phun in ka chim caan tampi um e. He ka biachim hi a hmasa bik ah duhsah tein din deuh tein ka chim ka ti zong ka vun chim deuh ka vun chim deuh tikah amah tein zeitik volume a rak ṭin ka thei manh lo. He ka biachim hi caan ahcun a tek ngaimi kha lo tawn e. Khate kha keimah ka sining si ko keimah hi ṭena hrim ka si ti kha vun langhter ka duhmi si. Si cun thla cam ta hna usih. Dawtu ka pa, nangmah biathiang cawng ṭhang kho ding in nunnak damnak caan na kan pek caah kan lung ai lawm. Atu caan zong ah Bawipa Filipi cakuat chungah nangmah biatak nangmah nih theihter hngalhter na kan duhmi Bawipa nangmah a thar in rak a phuang law cuticun hi kan cawnmi nih kan nunnak lam taktak a zumhnak fek a kan ngeihtertu a si khawh nakhnga nangmah nih kan cawnpiak hram ko tiah Jesuh lunglawm ten thla kan cam Bawipa kan Pathian. Nihin hi a donghnak Filipi background kan cawnnak si lai i a zarh thumnak si i hmaizarh in cun Filipi cakuat chungah kan lut cang lai i a ngan pakhat khan hmaizarh ah kan cawng cang lai i nihin hi a donghnak background si i hika ah hin zeidah a biapi in a donghnak a chim ka duh tiah cun Paul nih hin Filipi Khrihfabu ca a kuat hna tikah chapter pali a um i dal nga a um i sorry dal li a um i kha dal li chungah khan dal khatnak ah zeidah a chim duh bik i dal hnihnak ah zeidah a chim duh bik dal thum dal linak anmah le dal cio khan Paul i a chim duhmi a lungput kha a lang dih. Mifim pawl nih caan rel tikah cakuat kan kuatmi hna an rel tikah hin hi cakuat a ṭialmi pa a lungput cu hi bantuk a si ti hi an rak theih khawh. Cucaah Paul nih hi cakuat a ṭial tikah hin scholar pawl nih an vun rel tikah aw hi Paul nih ca a ṭialmi hi hi lungput in a ṭial ti hi an langhtermi thil pali a um. Cucu nihin ah tawi tein chim ka duhmi a si. Cakuattu pa i a lungput kha tawi tein chim ka duhmi a si. A pakhatnak cu zeidah a si ti si ahcun chapter pakhatnak ah a ngan pakhatnak ah Paul nih cakuat a ṭial tikah hi chapter pakhat dihlak chung i aa funmi a lungput cu zeidah a si ti ahcun Filipi a ngan pakhat a hme 21 nak kha si. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchin thil hmanh kha a chuahpi lai ti hi a pakhatnak ah kha dal khatnak dihlak a cakuattu ah khan hihi a biapi bik a lungput a si ti hi an hmuh khawhmi a si. Hi hi a ṭialmi hi a biapi taktak Khrihfami kan nunnak ah hi kam pem hi nunnak kan i lak khawh hi nunnak hi nifa kan nunnak a kal a si ahcun cucu Khrihfa nunnak kan timi cu si. Voikhat cu England ah Prime Minister a rak ṭuanmi pa Gladstone timi pa um. Cu Gladstone timi pa cu mino nawn a simi pa te nih fim a cawnnak ding kong le hmailei a kalnak ding kong kha a chimh i bia a hal pah. A chimhmi cu zeidah si ti ahcun Clinton atu hi hika England ram ah hin law ka cawng lai ti si. Sini lei ka cawng lai ti si a ṭha tuk. Sini cawn cu ṭha tuk ti. Mah sini na ti in zeidah na tuah lai ti. Ah, kaa tinhmi cu mah sini ka vun dih bak hin atu i bawi umnak inn ah hin parliament dirhmun in hika hin ka um ve lai ti. Ah, ziah thil lian ngan pei na tuah lai cu ṭha tuk. Cucun ta zeidah na tuah lai ti. Kaa tinhmi cu kan chim rih lai mah ka ka mah vei bawi umnak in parliament ka vun um ahcun hika England ca hrimhrim ah hin thil lian ngan taktak hi tampi ka tuah khawh te lai a ti. A ṭha taktak na tinhmi cu ṭha tuk. Mah ti cun ta zeidah na tuah lai? Mah ka dih khan cun vei pensen ka la lai i nuam tein ka din cang lai e. Mah cucun ta zeidah na tuah ṭhan lai? Pensen ka lak dih cun ka tar cang lai i ka thi ko lai e ti. Cun tah ti ka thih hnu cu a a dih cang ka ruat ti lo ti. Siang tu England Prime Minister Clinton nih a timi cu nang cu mihrut na si. Va ṭin law zei ruang ah dah na nun timi kha va ruat ṭhan ti. Va ṭin law va ruat ṭhan nangmah hi mihrut na si ti. Cucaah cun tampi minung kan nunnak ah hin kan tuak tawnmi cu kan nun tiang kan thih tiang ca lawng hi minung tampi nih kan tuak zungzal mi a si. Nihin ah Lai lei in kan i tinhmi cu refugee in zeitindah Malaysia ka phak khawh lai? Malaysia in zeitindah US ka phak khawh lai i vei Australia lei ram thumnak zeitindah ka phak khawh lai ti si. Hika ram thumnak kan phak hnu kan i tinh ṭhanmi cu inn zeitik dah ka ngeih khawh lai? Zei bantuk motor dah ka ngeih khawh lai? Zei bantuk sianginn dah ka kai khawh lai? Zei bantuk business dah ka tuah khawh lai? Khatiang kha tampi zumtu tampi nih khatiang kha kan ruah tawnmi si. Zeitindah nuam tein ka um khawh lai? Asinatein kha kha mihrut ti an timi si. Ka thi tikah zeidah ka tuan te lai, khoika dah ka kal te lai, khoika dah ka phak te lai ti a ruat bal lomi hna cu mihrut tiah Bible nih a timi si. Cucaah cun hi pa hi mihrut tiah tinak a si. I vawlei cungah hin Jesuh Khrih a rak ṭum hlan hi vawlei mi vialte kan caah Pathian nih Moses sin a rak pekmi cu nawlbia a si. Kha nawlbia a rak pekmi kha zulh dingah a ti lo. Pathian nih zulh dingah a timhpiak hna lo. An zul kho lai lo ti kha zakhat zakhat a theih cia. Kha nawlbia rak pekmi kha zei ruang dah rak pek hna ti ahcun zeitluk in dah mi tlamtling lo kan si, zeitluk misual kan si ti kha i thal hna seh, i hngal hna seh ti ruat a si. Cucaah cun cu nawlbia cu ahohmanh nih an zul kho lo, ahohmanh nih an tuah kho lo. Sihmanhsehlaw kha a tuah kho lo, an ti khawh lo kha an i hngalh tikah anmah tuahnak in khamhnak kha ahohmanh a hmu kho dingmi pakhat hmanh an um lo kha an i thei. Cucaah Pathian nih a fapa ngeihchun te kha nanmah nan tuahsernak in khamhnak nan hmuh kho lai lo aa fian caah keimah nih hin khamhnak kan tuahpiak hna lai a ti i fapa ngeihchun a kan peknak hi a si. Cucaah cun vawlei lawmtu a Bawipa a ṭum tiah kan timi kha Christmas thla a si lo i Pathian nih a kan dawtnak a si. Khrihfami tampi nih cun vawlei lawmtu a Bawipa a ṭum ti ahcun vei Christmas bak ah sak ding atu ah vawlei lawmtu ti hla i thawh selaw midang nih kan hmu hna selaw ziah mah hi an hrut hnga ma ti ruah awk phu ti si. Asinatein kha Pathian a kan Jesuh Khrih a kan peknak hi vawlei mi vialte kan tuah khawh lomi kan thi hnga dingmi thil vialte kha Pathian nih a kan tuahpiakmi laksawng a si. Cucaah cun vawlei lawmtu Bawipa ṭum timi zeitik caan paoh sak hla a si. Cucu kan fian taktak kha hau. Cucaah cun kha Jesuh Khrih a zummi paohpaoh kha Jesuh Khrih nih khan kha nawlbia vialte an zulh khawh lo a theih caah khan kha nawlbia vialte kha amah nih khan a tlinh dih i a tuah dih i a tuah kho lomi vialte an sualnak ruang i an in dingmi thil vialte kha vailam cungah khan amah nih a in a tuar dih i kan sualnak vialte kha amah nih vailam cungah a in dih. Cucaah cun kannih cu kha Jesuh Khrih thawng khan kan sualnak vialte kha a dih cang i vailam cungah khenh a si cang i atu ni hin kan nunnak hi cu kanmah misual sining ah si ti loin Khrih a dinnak, Khrih a ṭhatnak, Khrih a thawhṭhannak thawngin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu amah bantuk a dingmi si dingah hin a nungmi kan si. Rom chungah zeitindah kan hmuh tiah cun a inmi thihnak cu voi khat ah zalak in sualnak ruang i a thi kha a si i cun atu i a nunmi nunnak cu Pathian caah nun kha a si. Nun kan timi hi cu kannih atu kan nun hi cu Khrih caah Pathian caah kan nun hi a si cang. Zeicahtiah kan sualnak vialte cu vailam cungah a thi cang i khen dih a si cang i Jesuh Khrih nih zalak in voi khat ah a tuar cang, a lim cang. Cucaah nihin ni ka nunnak hi kha sualnak ah vei thi lengmang kha sualnak ah tuah lengmang le um lengmang le vei tlonlen lengmang ding kha a si lo ti hi Rom nih fiang tein a kan chimhmi a si. Rom ka vun rel hmanh lai makha ka vun nolh hmanh lai a tanglei zeitindah aa ṭial tiah cun Rom a ngan paruk mah a tanglei ah ṭialmi cu cu bantukin nannih zong nih kannih cu sualnak ah kan thi cang i asinain Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian ah kan nung tiah nan i ruah awk a si. Cucaah thih a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah seh law pumsa duhnak kha i zulhter ti hna hlah seh. Sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh, zeicahtiah nawlbia tangah nan um ti ṭung lo. Pathian vel tangah pei nan um cang cu. Cucaah cun kan nunnak kha nihin ni ah zei ruangah dah sual kan tuah lengmang a sualnak chungah kan um lengmang ti cun kanmah le kanmah kha aho a si ti kha kan i fian lo caah a si. Kanmah le kanmah kha misual fa kan i ruah caah sualnak kan tuah peng. Nangmah le nangmah kha misual fa na si lo i Pathian thawngin atu cu miding na si cang i Pathian fa na sinak kha fiang tein i hngal zungzal law fiang tein na sinak kha i thei law cu sualnak chungah na um lai lo. Sualnak kan hmu tikah ziah Pathian fa pei ka si cu. Dinlonak kan hmu tikah ziah Pathian fa pei ka si cu. Kanmah kan sinak kha kan identity Pathian fa kan sinak kha kan philh kan theih lo tikah hin sualnak chung kan um lengmang nak a si. Cucaah cun Jesuh Khrih thawngin nang le kei cu a nunnak ah aa hrawmmi kan si i a dinnak aa hrawmmi kan si. Vawlei cung sualnak ah um lengdang um lengmang ding kan si lo. Cucaah cun Paul nih hin Jesuh Khrih ah hin kei cu ka nung cang ee. Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak thawngin vawlei i a chuakmi harnak, intemnak, thongtlaknak, hremnak le nihin ni ka tonmi thil vialte hi kei cu Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak thawngin kha vialte nih khan ka nun lam kha a ka hrawk kho lo ee. Kei ka nunnak hi cu Khrih lawnglawng hi a si ko ee. Atu ka nunmi hi Khrih a si. Ka donghnak zong hi Khrih a si. Khrihfami kan hramthok cu vailamtah a si. Jesuh Khrih thihnak a si. Jesuh Khrih thihnak in kan i thok i kan donghnak zong hi Khrih ah a dongh awk a si. Cucaah cun nifate kan nunnak ah Khrih he kan i pehtlaihnak ah hin zei nih dah a kan donh khan i zei nih dah kan nunnak hi a hrawh tawn. Khakha vialte kha nifate kan nunnak ah Pathian fa kan si timi kha kan i philh sual a si ahcun khati khan sualnak chungah hin a um dingmi kan si. Nihin ni caan ah Khrih kan ca i thihnak cu amah thawngin zungzal nunnak phakter a kan duh caah a si. Nihin hi nang le kei hi miding amah thawngin amah nuncan ziaza amah i siter a kan duhmi chungah hin a nungmi kan si i nang le kei kan ca cun nun hi Khrih a si ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah toidornak lungput. Chapter pahnihnak ah a ngan pahnihnak ah a bik in a chimmi cu zeidah a si tiah cun Filipi a ngan pahnih a hme pathumnak kha si. Zeitindah ti tiah cun pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah i ruat hlah u. A pahnihnak ah toidornak lungput in hi cakuat hi a ṭialmi a si. U le nau hna, toidornak hi aho sin din dah a rat tiah cun Khrih sinin a rami a si. Keimah timi lungput hi Satan sinin a rami lungput a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi keimah tiah a chim khomi a si. Baibal thiang chung kan zoh tikah Jesuh Khrih nih a chimmi pawl keimah ti hi pasarih a um. Keimah cu lam le biatak le nunnak ka si ti, keimah cu mitsur ruang ka si ti, keimah cu tukut tu kutka ka si ti, keimah cu tukhal ṭha ka si tiah keimah tiah a timi hi pasarih a um. Keimah timi bia hi Jesuh Khrih nih a hmanmi a si. Pathian zong nih zeitindah hman keimah cu keimah ka si a ti. Profet hna nih Pathian bia an chim tikah Pathian nih a ti, Bawipa nih a ti, ralkap bu Bawipa nih a ti an ti, keimah nih ka ti ti an ti bal lo. Cucaah cun keimah timi bia hi a hmang khotu ding hi Pathian lawng a si. Cucaah nihin ni ah keimah timi lungput kha nan lakah umter hlah u ti. Satan nih keimah timi lungput a hman ca Pathian nih a thlakmi kha si. Cucaah keimah timi lungput hi Khrihfabu chungah hin umter hrimhrim hlah u. Keimah timi lungput cu Satan sin a rami a si. Keimah timi hmunhma a latu ding taktak cu Pathian lawng hi a si. Nihin i kan tuah khawhmi hi kanmah keimah timi si loin Pathian thawngin Pathian thawngin ti hi kan ka a chuah zungzal awk tu kha si. Nihin ni ah hin kan theih bantukin kum 90 le kum 9 simi American pastor Billy Graham nih kan thih tak tikah khuaruahhar ngaimi thil pakhat cu zeidah si ti cun hi tluk milian ngan rum zong a rummi hi tluk i American tu a nung liomi president zong nih hin upatnak tampi an rak pek ciomi a si i minthang taktak zong a si. A thih tikah a ruak kuang hi thongtla pawl nih an rak sermi dollar 200 man kha a ruak kuang ah a sermi a si. Zeitluk in dah mi toidor a si. Kan Laimi chungah Dr. David Van Bik he an vui hlan ah a thih lai ah na halmi cu khoika dah kan in vui lai ti a si. Laimi upa deuh kan i cuh bikmi an i cuh bikmi cu Carson te thlan pawng a vuai ngan tuahmi chung i vui khan duh cio cu. Mah vui kong ah khan tampi an buai cu upa pawl. Anih a vui awk si, anih a chung a vui awk si, a leng a vui awk si tiah khan Dr. Vam Bik Laimi arfi ceu an timi pa nih a timi cu kei cu mipi ca rianṭuan ka si caah mipi lakah ka vui uh te. Zeitluk in dah toidor nun a nei. A ruak kuang hi American in special an rak phorhmi a si natein vawlei chungah a chia lo. Zapi i an i hrawmmi tlor kuang te kha hman ve ko. Cucaah cun toidornak kan timi hi aho sin in rat Khrih chungin a rami a si. Khrih nunnak chungin kan hmuh khawhmi a si. Pathian sinak kha ngei ko natein Pathian sinak kha si loin minung sinak tu kha a vun i hrawm i vailam cung thihnak tiang kha in tiah Filipi pahnih chungah hin Paul nih a ṭial. Kan nunnak ah hin a herh taktakmi cu toidor nun hi toidor nun hi a si. Zumtu mi hna toidor nun kan ngei hi Khrih nun kan nunnak hi a san biknak a si. Cucaah cun kan chungkhar zongah nu le va kan i pehtlaihnak zongah toidor nun kan ngeih a si ahcun rem lonak hi a um hnga maw ti ka ruat. Pa le fa kan i pehtlaihnak zong ah hin toidor nun a hau. Hawi le kom he kan i pehtlaih nunnak zong hin toidor nun a hau i toidor nun hin zei paoh te hi thil paoh hi a rem tein a tuah khawh dihmi a si. Cucaah cun hi Jesuh Khrih sin a rami toidor nun hi nanmah lak hrimhrim ah hin nan umter awk a si ti kha pahnihnak ah kan cawnpiakmi a si. Pathumnak ah zeidah a kan cawnpiak ṭhan tiah cun Filipi a ngan pathum Philippi a ngan pathum a hme hlei kuanak ah Annih cu hell ah an tla ko lai, zeicahtiah an Pathian cu an pumsa duhnak kha a si ko i ningzah awk a simi thil kha an i porhlaw i hi vawleicung thil lawnglawng kha an ruat ee. A pathumnak ah Paul lungput a langmi cu zeidah si ti ahcun vawlei lungput lawnglawng a ngeimi hna. Thlarau lei ah zeitindah ka thi tikah zeitindah ka um lai ti a ruat bak lomi hna thlarau lei lungput a ngei lomi hna pawl hell ram an tla hrimhrim lai tiah a rak kuatmi hna a si. Hika zawn ah hin mirum pa mihrut tiah Jesuh Khrih a timi hi ka lung ah a chuak ngai. A rum ngai ko nain a rummi thil vialte kha keimah nih ka ngei i keimah nih ka tuah i keimah nih ka khon khawh ti aa ruah sual kha kha a pakhatnak ah a palhmi a si. Pahnihnak ah thi kho ti ding loin aa ruat amah le mah kha zeitik ka thi te lai ka thi hnu zeidah ka can lai ti hi a fiang lo. Cucaah cun nifate kan nunnak ah hin vawlei kong lawng te ruah hi a fawi te. Thlarau lei kong philh diam i ka thi tikah zeitik dah ka thi lai ka thi hnu zeidah ka, ka can te lai timi hi philh diam hi a fawi taktak mi thil a si. Cucaah cun hika zongah Peter chungah zeitindah kan hmuh ti ahcun pathumnak kha a tanglei kha zaangfah tein pathumnak ah Okay, a poi lo. Pathumnak ah kuat khat Johan chungah zeitindah kan hmuh ti ahcun hi vawlei thil vialte hi rumnak ngeihnak phaisa te hna nan timi vialte hi Pathian sinin a rami thil an si lo tiah a ti. Cucaah cun nifa kan nunnak hin thil le ri hi a ṭha ko e, hman awk si ko, kawl awk a si ko asinain mah kan thilri pawl kan kawlnak nih khan Pathian he kan i pehtlaihnak ah a phenh sual lai ti hi phan a um taktakmi a si. Kuat khat Johan a ngan pahnih a hme 16 chungah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun nifate kan nunnak hin zumtu mi nih cun kan i check lengmang hau. Atu ah hin thi ning law khoika dah ka kal lai? Atu ah hin zeidah ka tuah? Atu ah hin ka thlarau ca timhlamhnak zeital ka ngei maw? Kan chungkhar ah hin atu ah hin kan dihlak hi vei thi sual u sulaw minung hi chim awk a ṭha bak lomi chungah kan um. Kan vawleipi zong hi chikkhat ah a rawk kho. Atu in sot North Korea i a samme a chiami pa khi kem tama si cu mah tikah hin bom he le khi vei lawng te ral thawh lawng te a duhmi a si. Thlo i thlo khawh phun minung a si lo. Russia a si, Tuluk a si, American a si. Vawlei cung i hlan lio bantukin pap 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 tiah ral do caan a si ti lo i voi khat te he vawlei puak dih ding khi si. Aho dah control kho lai minung thinlung? Cucaah ni khat khat a thi kho dingmi kan si. Chik khat bak kan dihlak zong a thi khomi kan si. Cucaah cun nifate kan nunnak ah hin vawlei ca lawng ah hin maw ka nunnak ka pek, ka caan ka pek, ka sining ka pek, ka thiamnak vialte ka pek. Thlarau caah zeital hi ka ruahmi a um maw, ka tuahmi a um maw, ka thi hnu ah zeidah ka kal khoi dah ka um lai timi pawl kha a biapi deuhmi kha a rak si. Asinain kannih cu a biapi deuhmi si loin vawlei i zeitik tiang hmanh aa te chia lomi ding ca tu ah khan kan rak buai zungzal mi kha si. Cucaah cun Paul nih a timi cu kha vawlei a buaimi vialte hna zei a ti hell ah nan tla dih lai ti. A fiang tein hell ah nan tla ko lai. Cucaah cun thlarau lei ah hin biapi deuh in thazaang chuah in kan i man caan ah kan tuah khawh caan ah Vei caan hi a pek hrimhrim zong hi pek kan rak hau. Hika kan vei kan i ṭhithruainak zongah thlarau lei in cawnpiaknak tete maw a phunphun activity kan ngeihmi zong hi zeidang caan kan peknak hmanh in a taktak ahcun kan rak pek awk deuh a si cu. Zeicahtiah zungzal kan nunnak ca pei si cu. Zeitindah thazaang kan lak khawh lai, zeitindah zumhnak lei kan ṭhan khawh lai i kan thih hnu zongah zungzal in zeitindah hmun nuam ah kan i ton khawh lai timi cu zei ruang dah vawlei cung kan nun lio kan ruah deuh lai lo. Cucaah cun vawlei thil tu ah khan buai ding a si lo. Kha pawl a buaimi kha cu hell an tla lai ti hi Paul nih biatak tein chapter pathumnak hin a lungput a langhtermi a si. A donghnak ah a palinak ah zeidah a langhter ṭhan ti ahcun hnangamnak lungput hi Paul nih a langhtermi a si. Cucu Filipi a ngan pali a hme 13 chungah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ti hi a si. Hihi hnangamnak taktak a si. Zumtu mi hna kan hnangam taktak cu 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 si ko. Kan buaimi hi buai vawlei a um lio ah vawlei thilri kong ah buaipi hna nga zultu pawl kha company ma tuahpi hna lai maw, fimnak ah maw cawn hna lai maw, Peter hna kha sianginn a kaiter lai i doctor degree tiang zong a lakter khawh ko cu ta. Asinain a rak biapi lo ti kha dakaw zakhat zakhat ah a nunnak nih vawlei ah a rak ṭum lio ah a rak langhtermi a si cu. Cucaah cun a rak ṭum lio ah khan zeidah a tuah, zei a tuah lo, Pathian bia kha nifate a cawnpiak hna, a nunnak in a langhter. Mah hmanh si loin a thih hnu zongah hin a thawngṭha chim dingah an dihlak kha nunnak pek in vawlei ramzakip ah a kalter hna kha. A thi lai te catakmi cu misifak kha nan chaw nan va va ṭhen hna law khi vei company va ser ti si hrimhrim lo. Vawlei cung zakip ah ka thawngṭha bia hi va chim u ti hi si. A thi lai a ser bikmi cu cu bia cu si. Cucaah cun cu chungah cun hnangamnak a tling, lawmhnak a tling, zeipaoh te a tling ti hi Jesuh Khrih nih hi vawlei a ratpimi a si. Kha hnangamnak kha ka ngei cang a ti Paul nih cun. Cucaah cun nihin thong ka tlak zongah zeitluk an ka hrem zongah aw vei ah mui lak te ka um caan zongah kha pawl kha kei ka caah cun zeidah ti thawngṭha chimnak caah caan ṭha tu a si a ti. A tonmi thil cung paoh ah khan Pathian sunparnak zeitindah ka langhter lai ti tu kha dak a rak zuammi si cu. Harnak pakhat te ton ruang i Pathian nih ka philh ruah ka kal tak rua. Thil fate pakhat kan tuah khawh lo i kan duh ding a kal lo tikah hin vuivai i biakinn hna rat huam ti lo. Kha pawl kha vawlei ah zeitik hmanh ah hnangamnak a um lo. Pathian sin lawng lawng ah hin hnangamnak hi a ummi a si. Hebrew ngan 13 a hme panganak ah zeitindah um tiah cun tangka hi duh tuk hlah. Na ngeihmi ah khan na lung awi ko u, nan lung awi ko u. Zeicahtiah Pathian nih kaan kaltak bal hna lai lo i kaan hlaw bal fawn hna lai lo a ti. Zeitluk in dah Pathian nih kaan umpi hna lai, zeitik dah hmanh kaan hlaw hna lai lo. Tangka hi duh tuk hlah ti hi Hebrew chung zong kan cawnpiakmi a si. Ah, nizan ti ni ah pakhat te ah an chimmi cu zeidah si ti ahcun pakhat pa he a lo a thlo i a lo vialte kha vei nih vate nih an rak ei piak dih i Pathian sin ah thla cam i Bawipa zu le va man kha rawl loin ka chia lo na timi hi keimah lo ka thlawhmi hna hi mah hi ruang ah hin maw vei mah hi bochan in maw mah bia hi na rak chim tiah thla cam an ti. E chim duhmi cu Pathian nih hin zu le va hmanh hi rawl loin ka chia hna lo tiah amah bia bak nih nan lungre thei hlah u, nifa nan nunnak ti le rawl fen le ai le nan hmanmi thilri kong nan lungre thei hlah u. Kha pawl kha cu zum lo tu hna pawl i an lungre an i theih zungzalmi thil a si e ti. Cucaah cun hi hi kong hin lungre theih ding hrim. Zeicahtiah a biapimi cu amah chungah um, amah chung i hnangamnak ummi theih i amah chung i nun kha a kan fialmi a si. Amah chung lawng hin hnangamnak, lawmhnak tlamtling hi hmuh khawh a si. Cucaah cun Filipi cakuat chungah a ngan pakhat, pahnih, pathum, pali chungah hin Paul nih a lungput tete kha hika hin a kan cawnpiakmi kan hmuh khawhmi a si i hmaizarh in cun Filipi a ngan pakhat chung kha kan lut cang hna lai i thlacamnak tein rak rel cio u. Filipi cauk hi cauk fate a tlawmte a si ko na tein zumtu tampi nih zumhnak lei ah thazaang thar an i laknak le an i hlawknak ngai cauk a si caah hin thlacam bu tein rak rel cio hna u selaw Pathian nih kan dihlak ca thaw kan chuahpiak seh.